ว่าพอหนูย้ายมานี้เลยกับตอนคุยกับเขาแล้วไหนโอเคได้แล้วเดี๋ยวตอนแอร์บอลแล้วกับตันเชิญได้จะคุยจากข้างหลังParking bed up on up the land few pumps ignition right อันนี้โอเคกันออฟแท็กไปก่อนเอาเป็นออฟอันนี้เพื่อสตาร์ทธรรมดาโอเคนี่ก็คือออฟธรรมดาออฟเพื่อครับตามปกติโอเคที่เข้าไปจะกับเป็น on ice protection or auto heat on aircon อันนี้มาค่ะออโต้เซตปกติก่อนปกตินะเซตปกติก่อนจะไหนแอร์คอนก็ไปปิดที่หัวสนามอันนี้ก็ปกตินะปกติ ABU รีออฟไปก่อนแล้วของ ครับ AB ไม่ออฟนะไม่ออฟเลยครับทริมด้วยกันครับทริมเท่าไหร่ครับ4.7แต่ถ้าเกิดซิกเนอร์Vector Mike 0904, taxi enter runway Alpha, contact line number runway 15 with 1506 knots. Taxi Vector Alpha, contact runway 15 with Mike เห็นไหมเอาให้เขาบอกว่าถ้าเห็นองคลักษ์เห็นองค์กระติบเลี้ยวขวาค่ะเซตคอชั่นVector Mike 0904 with 1508 knots, runway 15, clear for takeoff. V1. Right turn. on complex view ได้เลยครับที่อะไรนะ ที่ของขับขออนุญาตให้กัปตันทำเลข communication ครับเราทำขอบคุณครับขับที่ on top ขับ execute ได้เลยขับที่ได้เลยอันนั้นนะผู้จัดการดีแนวได้เลย แนบเห็นไหมเอา
Mike Sierra 904, wind 1508 knots, runway 15, clear for takeoff. V1. Mr. Mike Sierra 904 Power Tower, good evening, push back and start up approved on Tango, face north for runway 15, expect Alpha to enter the runway. Expect Alpha to enter the runway, push back face north, and start up is approved. Victor Mike Sierra 904. Now, parking brake release. Clear to push back to base north พระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ Finish 1020, Victor Mike Sierra 904, runway 15. Victor Mike Sierra 904, request taxi. Mr. Mike Sierra 904, taxi enter runway Alpha, contact line number runway 15, wind 1506 knots. Taxi, right turn Alpha, right turn for runway 15, Victor Mike Sierra 904. เห็นไหมเอาให้เขาบอกว่าเขาเห็นองคลักษ์เห็นว่ากระพริบเลี้ยวขวาค่ะไปเส้นMr. Mike Sierra 904, wind 1508 knots, runway 15, clear for takeoff. 1